teman-teman, ini sudah hampir setengah perjalanan kita naik sepeda ini. Kita yaitu tadi 16 km. Kalau pakai sepeda kira-kira katanya 1 jam lebih. Teman-teman, alhamdulillah kita telah sampai di tujuan kita, yaitu tunggu Gumul. Telah mulai kelihatan, yaitu dia. Bentar ya, berhenti dulu. Lihat lagi ini saudara-saudara di depan Monumen Kediri, yaitu tunggu Gumul. Oke, kita berhenti dulu.